noche en Monterrey, Nuevo León. Vamos con todo. ¿Están listos para disfrutar este gran show VIP? Vamos a meternos hasta los camerinos. Vamos a ver qué pasa en el autobús. Vamos a ver cómo viaja la adictiva. Y que vamos a disfrutar esta experiencia inolvidable de esta noche con Monterrey, Nuevo León. En el Globo Care. ¿Están listos? Ahorita nos vemos. ¡Ánimo!